Kata Imam Ghazali, untuk mendapatkan ma'rifatullah itu mestilah melakukan mujahadah yang khusus. Apakah mujahadah yang khusus yang dimaksudkan oleh Imam Ghazali ini? Ibnu Khaldun yang wafat pada tahun 808 Hijrah dalam kitabnya Sifat Usail li Tahdhibil Masail ada menjelaskan dengan terang dan jelas, terang seterang-terangnya, jelas sejelas-jelasnya apa yang dimaksudkan mujahadah yang khusus ini untuk mendapat ma'rifatullah. Menurut Ibnu Khaldun, mujahadah yang khusus bagi mendapatkan ma'rifatullah ini dinamakan, diistilahkan mujahadah al-kasfi wal ittila'i. Menurut bahasa kita bermakna mujahadah yang berakhir dengan terkasyafnya berbagai hijab. Hijab yang melindungi pandangan hati, pandangan roh, pandangan sir. Setelah berbagai hijab ini dikasyafkan oleh Allah, sebagaimana yang Allah sebut dalam Quran, Bismillahirrahmanirrahim, فَكَشَّفْنَا عَنْكَ غِطَاءَكَ فَبَصَرُكَ الْيَوْمَ حَدِيدٌ. Maka kami Allah kasyafkan berbagai hijab, berbagai pelindung yang melindungi pandangan hati, pandangan roh, pandangan sir. Maka pandangan roh, pandangan sir, pandangan hati kamu ketika itu tajam, tembus, nampak apa yang sebelumnya tak nampak, tak dapat dipandang. Inilah yang disebutkan oleh Ibnu Khaldun mujahadah al-kasfi wal ittila. Ittila artinya terang jelas. Sesudah dikasihkan berbagai hijab yang melindungi pandangan roh, pandangan hati, pandangan sir, maka pandangan hati atau basirah, pandangan roh, nampak dengan jelas. Apa yang sebelumnya tak nampak. Ini diistilahkan ittila. Jadi apa yang diterangkan oleh Ibnu Khaldun menjelaskan, memberi pencerahan sebaik-baiknya apa yang dimaksudkan oleh Imam Ghazali. Untuk mendapatkan ma'rifatullah itu mesti melakukan mujahadah yang khusus. Jadi Ibnu Khaldun mengistilahkan mujahadah tersebut dengan mujahadah al-kasfi wal ittila'i. Bila terkasyaf, bila Allah kasyafkan berbagai hijab, pandangan hati, basirah, pandangan roh, pandangan sir, maka rahsia-rahsia Allah yang tersirat dalam semua kejadian akan dapat dilihat oleh pandangan hati, pandangan roh mereka dengan terang dan jelas, ittila. Contohnya seperti Allah kurniakan, Allah kasyafkan hijab-hijab yang melindungi pandangan roh, pandangan hati, pandangan sir, gulungan ulul albab, seperti yang Allah sebut dalam ayat 190 surah Al-Imran. Bismillahirrahmanirrahim. Inna fi khalqis samawati wal ard wa ikhtilafil laili wan nahar laayatil liulil albab. Ayat ini menjelaskan Allah Subhanahu wa taala angkatkan berbagai hijab yang melindungi pandangan hati, pandangan roh, pandangan sir ulul albab. Karena itulah maka pandangan hati, pandangan roh dan sir mereka nampak ayat-ayat Allah yang tersirat dalam semua kejadian di langit dan di bumi dan dalam peredaran malam dan siang. Inna fi khalqis samawati wal ard wa ikhtilafil laili wan nahar laayatil liulil albab. Adakah orang yang hanya belajar hakikat insan, rahsia insan, kaji insan, nak kenal diri, boleh dapat kurnia seperti ini? Terangkat berbagai hijab. Malahan sebaliknya, ilmu hakikat insan, hakikat diri itu menghijab hati mereka. Mereka tertipu. Karena bukan dengan cara mengkaji diri, seseorang mukmin itu akan dikurniakan Allah ma'rifatullah. Setinggi-tingginya dapat ilmu biasa. Jadi Allah terangkan kepada kita contoh bagaimana gulungan ulul albab ini dikurniakan oleh Allah dengan dikasyafkan berbagai hijab yang melindungi pandangan hati, pandangan roh mereka. Sehingga mereka nampak ayat-ayat Allah yang tersirat dalam semua kejadian yang di langit, mau di bumi, maupun dalam peredaran masa malam dan siang dengan terang. Inna fi khalqis samawati wal ard wa ikhtilafil laili wan nahar la ayatin liulil albab. Dan dengan sendirinya kita tahu orang-orang mukmin yang dikurniakan oleh Allah hakikat dan makrifah ini dikenali, digelarkan oleh Allah ulul albab. Adakah orang-orang yang belajar ilmu hakikat insan itu mereka itu ulul albab? Ilmu pun banyak salah. Dari sudut ilmu pun mereka banyak salah. Kemudian Allah terangkan kenapa Allah angkatkan hijab yang melindungi pandangan hati, pandangan roh, pandangan sir ulul albab. Allah terangkan sebabnya
ialah kerana mereka ini beramal dengan zikrullah dan tafakur yang berterusan. Bismillahirrahmanirrahim. Alladzina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard. Ulul albab itu ialah mereka yang sentiasa berzikrullah dalam apa juga keadaan mereka, berdiri ke duduk, berbaring, jaga maupun tidur, sepanjang masa terus berzikir dan tafakkur. Jadi kita dapat tahu amalan yang mempunyai harapan besar, Allah akan kurniakan ma'rifatullah dengan cara dikasahkan berbagai hijab hati, hijab roh dan hijab sir, ialah zikir dan tafakkur. Bukan belajar hakikat insan, bukan belajar rahsia insan, bukan ilmu kaji insan. Cukup terang alladzina yadhkurunallaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard. Cukup jelas. Jadi dengan sendirinya kita nampak bahawa pandangan guru-guru yang mengajar ilmu hakikat insan, rahsia insan, kaji insan ini berlawanan dengan apa yang sebenarnya di dalam Quran. Dalam Quran Allah terangkan untuk mendapatkan ma'rifatullah, hakikat dan ma'rifatullah mesti zikir dan tafakur, bukan kaji. Sehingga melibatkan istilah-istilah yang tak masuk akal. Jadi itulah jalannya, terus berzikir dan tafakur. Oleh kerana mereka ni, ulul albab ni, terus berzikir dan tafakur, maka mereka disampaikan oleh Allah ke tingkat tadzakur. Bila mereka disampaikan oleh Allah ke tingkat tadzakur, itu berarti mereka telah dikurniakan oleh Allah hakikat dan ma'rifatullah. Disampaikan oleh Allah ke tingkat hakikat dan ma'rifatullah. Itu tadzakur. Sebab itulah tiga istilah ini merupakan tiga serangkai yang menjelaskan jalan untuk mendapatkan hakikat dan ma'rifatullah. Zikir, tafakur, tadzakur.